Ovo je postala jedna značajna i turistička manifestacija, postala je jedna značajna i gastronomska manifestacija. Ovo je prilika da i zanatlije prikažu svoje rukotvorine, međutim ono što je najvažnije da svi podelimo ovu prelijepu atmosferu pred praznike. Preko 70 izlagača je ove godine izložilo svoje proizvode iz svih krajeva Srbije, od juga do severa, tako da uživat ćemo u prelepim mirisima, u ukusima, u prelepim rukotvorinama koji su oni doneli sa sobom. Pozivam sve sugrađane da posete Winterfest i da podele tu atmosferu zajedno sa nama.